Outside ka. Alright. Broy here. Nino. Gilbert. Andre. Gabino. Friends. Dor. Dorian. King. Dudut.
naman sa kanya layag ka ba? Nice, Loy! Screen Lloyd! Screen Lloyd! Nice pass. Diretso to, diretso, diretso.
sila pa-invite? Ako lang. Ako lang? Hindi pa sila pa-invite. Pero dire tapos ang amon yang pauno dire sa Lapas Gym. Isa naman ka opportunity na nakalabot kami dire. First dinamon nga game sa eskwelahan sa Lapas National High School. Coach Sir Servic no. Salamat sa iya sa pag-invite sa aton kay Boss Carlo sa Bacquiao. Sa nagpatikayan sa aton. Ano mo pasalamatan mo boss sa barantayan sa inyo game? Salamat kami kay hingga kami opportunity nga mga practice game sa inyo sa sininga pala po ng June mayara kami inter-school. Inter-school para sa ano Kaya ka Rice Raisa, inter-school. Inter-public school. So, dako gini nga bulig iti preparatory na mo sa palabuto ng Mangampang. Anyway, pasalamat kami kay Sir Kulot, no, kay Boss Carlo, no, sa suporta sa mga kabataan. Sa kay Lord, no, ganya kami sa kusog na practice sa daw, makabulig sa mga kabataan, mapa-improve ang ilang mga skills. So yun mga ulot, no? Salamat sa liwat no? More dayo pa nga palabuton. Sa Sabado, wala kami sana sa Molo. Sa Martes, sa Kabatuan kami. So yun, sa madaming salamat. Good luck sa inyong ampang. Salamat, kabay pa. Oo, kabay pa nga makaliwat kami sa inyo. Pwede kayo anytime. Chat at Carlo. So yun mga ulot, dire na sa Lapas Gym. Goodbye.